Ajahn, I have a question about our parents and sila. If my mom, if she doesn't really, I heard that the only way we can repay our parents' debt is if they don't have sila, if somehow we can help them instill sila, then we can repay the debt. In my situation, I don't feel that is possible. And listening to Ajahn was so fortunate that he helped his father ordained under him. So my situation, I feel kind of stuck as if I will never, because I'm not supposed to talk to my mom. My mom does not have any inclination towards Buddhism or sila. So I feel like I'm kind of stuck and I cannot repay this debt. เรื่อง ที่จะตอบแทนบุญคุณกับคนที่เป็นพ่อและแม่นะครับโยมก็เคยอ่านเคยได้ยินว่าถ้าเรามีพ่อและแม่เป็นคนไม่ตั้งอยู่ในศีลก็ถ้าเราแบบให้เขาตั้งมั่นอยู่ในศีลก็เป็นทางหนึ่งที่จะตอบแทนอันนี้นะครับแต่แม่ก็ไม่สนใจศาสนาพุทธครับไม่สนใจศีลด้วยครับก็เลยเขาว่าคงจะยากที่จะตอบแทนบุญคุณในส่วนนี้ครับที่จะให้แม่แบบเป็นคนแบบมีศีลก็ถ้าเป็นมันก็ยากถ้าแบบโยมว่ามันไม่สามารถที่จะพัฒนาจิตเขาได้ก็ต้องตอบแทนให้เขาแบบว่าทั้งโลกที่อยู่ได้รับความสะดวกสบายให้พอสมควรแต่ว่าจะตอบแทนแบบนั้นถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็แล้วแต่ว่ากรรมของแต่ละบุคคล If you are unable to help your mother in that particular course, then that's the way it is. Sometimes you can't help some people. We go according to our karma. If she's not interested in Buddhism and not interested in sealing, you may not be able to help her like that. And so you may just have to try and be of assistance in other ways, sort of like in whatever way you can in a more worldly way. ถ้ามันจะเปลี่ยนความเห็นก็ไม่ได้มันก็ยากแบบที่โยมว่าถ้าโยมไม่สามารถเปลี่ยนความเห็นก็ได้ให้เขาเป็นผู้มีศีลอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนไม่ได้มันก็ต้องแล้วแต่กรรมของแต่ละบุคคล Because it's very difficult to change people's views, and like you're saying, it'd be difficult to change your mother's view. And so once again, people just go according to their karma like that. You just can't always change their views. It does sound like I need to just practice equanimity. I guess part of my naive question is I wonder why Ajahn was able to repay his father's debt. Like his father was so strong and ordained under Ajahn. But a lot of my friends and myself, there's just no way that we can. ต้องวางใจเป็นกลาง ใช่เขาก็แค่พูดต่อมาว่าก็เห็นว่าท่านอาจารย์ก็สามารถตอบแทนกับพ่อของพระอาจารย์แต่เขาเห็นว่าในกรณีของเขาหรือว่ากับเพื่อนหลายคนก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ครับคือพอดีโยมพ่อของเรา เป็นคนมีศีล 5ตั้งแต่ก่อนเราบวชแล้วมันก็เลยง่ายที่จะชักจูงเขาให้เข้ามาทางธรรม Yes, you just have to be equanimous, like you say. And in my own situation with my own father, it was easy because before I ordained, my father was very firm in the 5 precepts anyway, so it wasn't difficult for me to encourage him to come and ordain. เขาเป็นคนซื่อสัตย์มากเมื่อ50-60 ปีแล้วเขาเก็บเงินได้เป็นแสนก็ไปคืนแล้วพอเขาไปทำงานเขาไปดูงานต่างประเทศ6 เดือนเงี้ยกลับมามีเงินเหลือก็ดูงานก็จะมีเงินเดือนมีค่าที่พักค่าบิลอะไรทุกอย่างกลับมาบริษัทปูนซีเมนต์ไทยก็มีเงินเหลือเขาก็จะเอาเงินที่เหลือเนี่ยมาคืนผู้จัดการบริษัทก็บอกว่าตั้งแต่ตั้งบริษัทปูนซีเมนต์มาเป็นชาวต่างประเทศนะผู้จัดการตั้งแต่ตั้งบริษัทปูนซีเมนต์มาไม่เคยมีใครเงินมาคืนเลยมีคุณคนเดียวที่เอาเงินมาคืนเขาบอกว่าเอานี้แล้วกันเขาเลยแบ่งหุ้นของบริษัทให้เอาเงินเนี้ยมาซื้อหุ้นของบริษัทเป็นหมายว่ามีคุณเทียบคนเดียวที่เอาเงินมาคืนว่าเป็นค่าไปดูงานค่าบิลอะไรมันก็ส่วนมากแกไม่มีใครมาคืนSee, like the situation with my father is quite different. My father was an extremely honest person, and ever since my father was very young, he was like that as well.
when he was very young, he was sent overseas for a period of time by the Thai cement company to go and study for a while, and so he had certain expenses paid for. He had different allowances and what have you, and just being quite frugal and simple by nature. By the time he finished his course and came back, he had quite a bit of money which he didn't use, which they just kept paying to him each week. And so when he went back and he went to see one of the managers, he says, here's the money which is still left over. And the manager was kind of quite shocked. He says, since starting this company, you're the first person that's ever brought any money back like this. And the manager was a Westerner as well, and he was kind of quite puzzled by the idea that somebody would actually bring money back and give it back to the company. And so what they ended up doing then was they used that money and bought him shares in the company. Right. And so just saying, this is what his nature was like. เราเป็นคนมีพื้นฐานจิตใจที่ดีอยู่แล้วแล้วมีศีล 5แล้วพอเราเข้ามาบวชได้10 พรรษาเราก็สามารถที่จะชักจูงชวนเขาเข้ามาบวชได้แล้วบวชมาอยู่กับเรา16 พรรษาก็มรณภาพตอนอายุ80 So he was just somebody of a very good heart, and so always keeping those 5 precepts as well. And then by the time I'd been ordained for 10 years, then I encouraged him to come and ordain, and he was a monk for 16 years before he died at the age of 80.